3 trucos para ahorrar con tu lavadora. Elige una de clase A. Son las más eficientes y las que más te van a permitir ahorrar agua y luz por su bajo consumo. Siempre que sea posible, lava la ropa como mucho a temperaturas de 40 grados centígrados. Y por último, no pongas más detergente del que necesitas. Usa la cantidad recomendada por el fabricante. Y si no, siempre puedes optar por una lavadora con dosificación automática. Tú solo te encargas de rellenar el cajetín y ella se encarga de usar el detergente y el suavizante necesario para cada lavado.